Keď do zabehnutého života. Dobrý den. Kdo to je? Prichádza cudzinec. 22 let, svobodný, studující. Zejtra si zbalíš saky paky a půjde. Budú sa diať veľké zmeny. Marián, pano, za co mě trestáš? Obľúbené hlášky. Nevystupovat, nezastavujem, máme spoždění. Dobre známy humor. Mami, nefilmujte to na mě, já stejně vím, že nespíte. V legendárnej českej komédii Slunce, seno, jahody. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.